kendimi daha sağlıklı ve dinç hissettim. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Daha öncesinde SPAP cihazlarını denemiştim ancak maalesef çok verim alamamıştım. Çünkü bu cihazlarla uyumak gerçekten çok ciddi problem. Alışmak çok zor oluyor ve geceleri sizi çok sık uyandırıyor. Ancak bu protezle hemen hemen ilk birkaç gece belki birazcık bir alışma periyodundan sonra bir hafta içerisinde rahatlıkla uyumaya alıştığımı söyleyebilirim. Herkese tavsiye ederim.